أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله وما لم يشأ لم يكن لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منهما نسينا علمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوته أناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم قال مصنف رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين اللهم آمين يا رب العالمين وبعد قال syarahan yang ke-43 Barang siapa meminta sesuatu dari manusia maka ia melakukan itu kerana jahil tentang Allah lemah iman, kurang pengetahuan tentang hakikat, kurang keyakinan dan kesabaran. Barang siapa meminta sesuatu dari Allah, maka itu tanda ia penuh dengan ilmu Allah yang maha agung dan maha kaya. Dan tanda ia mempunyai iman yang teguh dan keyakinan yang pasti dan melalui bertambahnya ilmu Allah dalam hatinya setiap waktu dan tanda malunya kepada Allah yang maha gagah perkasa. Syarahan yang ke-44 Sesungguhnya tiap-tiap permohonan dan doa orang-orang yang mempunyai ilmu kerohanian terhadap Allah Subhanahu wa taala tidak diberikan dan tiap-tiap janji tidak ditunaikan olehnya kerana Allah tidak mahu orang-orang ini terlampau tinggi harap, yakni terlampau optimistik kerana tidak ada hal, yakni keadaan kerohanian dan maqam, yakni stesen kerohanian, melainkan mempunyai takut dan harap berserta dengannya. Kedua-dua ini umpama dua kepak atau sayap burung. Dua-dua perlu, satu sahaja tidak jadi. Takut dan harap ini ada dalam tiap-tiap hal dan maqam. Oleh yang demikian, orang yang mempunyai ilmu kerohanian atau kebatinan dapat hampir dengan Allah. Hal dan makamnya ialah dia tidak inginkan sesuatu selain Allah. Dia tidak cenderung dan merasa kepada yang lain selain Allah. Dia tidak merasa gembira kepada yang lain dari Allah. Jadi, meminta supaya permohonannya diterima atau janjinya dipenuhi adalah berlawanan dengan jalannya dan tidak sesuai dengan maqam, yakni stationnya. Okey.
Kita sambung ngajian kita merujuk kepada syarahan baru, syarahan yang ke-43. Ringkasnya sinopsis syarahan yang ke-43 ini adalah kesimpulan. Syarahan yang ke-43 ini merupakan kesimpulan kepada syarahan ke-42 yang telah kita bincangkan panjang lebar. Syarahan yang ke-42 yang telah kita bincang panjang lebar, meliputi semua hal, meliputi semua perkara, sabit dengan setiap diri tidak akan terlepas daripada ujian. Nah, itu pertama. Yang keduanya, apabila kita melalui kehidupan yang panjang, nah, sama ada kita tersalah ataupun tidak tersalah, nantinya Allah Subhanahu wa taala menguji kita dengan musibah, dengan malapetaka, dengan ujian, kan? Nah, kalau kita bersalah, malapetaka, musibah, ujian itu nantinya akan mengembalikan kita kepada Allah Subhanahu wa taala semula. Sama ada kita bersalah ataupun tidak bersalah, begitu. Dan sekiranya kita tidak bersalah, nah, apa yang datang sebagai malapetaka, bencana, musibah itu menjadi ujian untuk menambah kuat hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, begitu kan? Jadi kesimpulannya, syarahan yang ke-42, syarahan yang ke-42 adalah berkaitan dengan bagaimana kita menghadapi hidup. Bagaimana kita akan menghadapi melalui kehidupan. Yang pertama. Dan yang keduanya ialah bagaimana kita menghadapi musibah, bencana, malapetaka yang kita sebutkan itu, supaya kita tidak rosak hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, semuanya kita telah jelaskan pada syarahan yang ke-42. Jadi sinopsisnya syarahan yang ke-43 ini ialah penjelasan ataupun kesimpulan sebut sudah tadi untuk memahami apa yang kita sebutkan pada syarahan yang ke-42. Okey? Sehingga kata musannif rahimahullahu ta'ala, barang siapa meminta sesuatu dari manusia. Nah, tentang meminta sesuatu dari manusia ini kita belajar sudah dalam syarahan ke-42, kan? Nah, maksud meminta sesuatu daripada manusia adalah mengkesampingkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana setiap yang namanya meminta ada mengharap. Itu kan? Setiap yang namanya meminta akan ada mengharap. Fahamkah? Setiap yang namanya meminta di sana akan ada mengharap. Betul tak? Nah, cuba fikir. Meminta, di sana akan ada mengharap. Nah, ini ilmu tentang diri kita ya. Cuba fikir, betul tak? Nah, kau minta daripada siapa-siapa. Tak daripada abangmu. Kau punya abang lah, kau minta dari abangmu duit. Nah, sudah tentu kau mengharap dia kasih kau duit, kan? Betul tak? Nah. Jadi persoalan yang telah kita bincangkan yang lepas, apakah meminta dari manusia itu salah? Jawapannya tidak. Tidak salah. Yang salahnya adalah kita meminta dan mengharap. Fahamkah? Nah, kau meminta daripada manusia, sini kan?
Ini kita bercakap tentang manusia. Kau mengharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengharap kepada Allah. Meminta kepada manusia. Ini kita tulis manusia ya, pada hakikatnya adalah makhluk. Ini tabelnya. Jadi kita mau perbetul sekarang. Ini masih salah lagi ini. Walaupun betul, walaupun boleh diterima, tapi masih salah. Faham tak? Nah yang betulnya macam mana sila? Meminta kepada Allah. Nah, kemudian mengharap kepada manusia. Jadi yang betulnya begini. Okey? Mengharap, kemudian baru meminta. Di sini Allah, dan di sini manusia. Kerana apa? Kerana meminta itu ikhtiari. Faham tak? Meminta itu ikhtiari. Mengharap itu daripada izin. Ataupun dipanggil izni. Dalam bahasa Arab ya. Kan? Jadi meminta itu ikhtiari. Manakala mengharap itu adalah izni. Nah kita tulis izin saja. Faham tak? Nah, walaupun istilahnya meminta. Mengharap itu juga sebenarnya meminta. Wa idza sta'anta fasta'in billah. Jika kau meminta tolong, maka minta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala. Hanya saja perbuatan meminta itu ada mengharap. Perbuatan mengharap itu ada meminta. Jelaskah? Nah. Jadi kau harap kau tidak minta. Kau harap sembuh sakit kau. Kau tidak makan ubat. Nah berarti kau tidak ikhtiari. Itu kan? Boleh nampak kah? Nah sekarang apabila kita bercakap tentang, mursyid kita bercakap tentang barang siapa meminta sesuatu dari manusia. Artinya kau meminta sesuatu dari manusia tanpa mengharap kepada Allah. Nah itu maksudnya. Adapun perbuatan meminta itu harus. Itu kan? Dari segi hukumnya adalah harus. Nah, jadi kita perjelaskan secara halus bahawa meminta itu adalah ikhtiari, manakala mengharap itu adalah izni. Setengah ulama tidak bilang izni, setengah ulama bilang syar'i. Gitu kan? Nah, jadi kita belajar sudah itu tentang konsep ikhtiari dan izin. Belajar sudah kan? Nah, Allah mengizinkan kepada kita ikhtiari. Nah, dari sana menuntut kita ikhtiar. Nah, sakit kau ikhtiar makan ubat. Gitu kan? Kau jangan mengharap saja izin Allah Subhanahu wa taala. Sungguh Allah Maha mengizinkan. Tetapi ikhtiar itu perlu ada. Gitu kan? Nah, sekarang kita mau katakan bahawa ikhtiari itu bukan syar'i. Nah, ini penjelasannya. Ikhtiari ini ghair syar'i. Sedangkan izin itu adalah mutlak. Milik Allah Subhanahu wa taala. Ikhtiari itu ghair syar'i. Macam mana mau bilang ghair syar'i ya? Itu bilang hukumnya harus. Sebab itu kita akan dengar. Nah, ada orang yang dia tidak perlu ikhtiar susah-susah. Kan? Senang saja dia. Nah, Walid cerita sudah dengan kamu orang, antara orang yang Walid jumpa. Dia tidak perlu susah-susah. Makannya ikannya tahan taut saja di dalam sawah padi itu, kan? Padinya, berasnya proses sendiri. Jadi dia tidak susah, tidak pikir-pikir itu ini. Kehidupannya ternyata senang saja. Bahagia saja, kan? Faham tak? Nah, kenapa kita bilang tadi ikhtiari itu ghair syar'i?
kerana boleh jadi sifatnya. Sifatnya boleh jadi. Faham tak? Nah, boleh jadi macam mana? Nah, boleh jadi dengan ikhtiarmu datang kesembuhan. Boleh jadi tanpa kau ikhtiar datang kesembuhan. Nah, pernah kita sakit perut kan? Nah, kita tidak makan ubat, Pak. Tapi datang kesembuhannya, sembuh kau. Betul kan? Nah, itu contoh. Demikian juga pemahamannya dalam hal-hal yang lain. Kalau Allah mau kasih kau rezeki, tanpa ikhtiar pun Allah boleh kasih, Pak. Faham kah? Dalilnya Ashabul Kahfi. Kan? Tidur mereka di dalam gua itu 300 tahun. Dari segi adatnya 300 tahun tidak makan, tidak minum, mati sudah. Betul kan? Nah, itu dalilnya. Bermakna Allah memberi mereka rezeki tanpa ikhtiar. Betul kan? Nah, sebab itu ikhtiar itu adalah harus. Jelas? Nah, sekarang kita bandingkan ya. Kita mendahulukan ikhtiar dengan meninggalkan harap. Nah, itu pelajaran. Itu mesejnya. Kita mendahulukan ikhtiar dengan meninggalkan mengharap. Boleh faham kah? Nah, kita mendahulukan ikhtiar, mendahulukan meminta. Nah, ini istilah mudah. Mendahulukan meminta dengan meninggalkan mengharap. Nah, ketika itu kita mengutamakan manusia dengan meninggalkan Allah. Boleh faham kah? Nah, sekarang kita bercakap objeknya manusia kan? Meminta dari manusia. Hakikatnya makhluk Allah Subhanahu wa taala. Kalau di sini malaikat pun boleh. Kau meminta daripada malaikat, kau meninggalkan Allah Subhanahu wa taala. Kalau di sini jin pun boleh juga. Kau meminta dari jin, kau meninggalkan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Kalau di sini haiwan pun boleh juga. Kau minta dari sapi, kau meninggalkan Allah Subhanahu wa taala. Ringkasnya di sini posisi makhluk. Faham tak? Nah, kita meminta daripada makhluk, kita meninggalkan Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala itu tempat mengharap. Jelas kah? Kau boleh harap dari makhluk kah? Apa yang kau boleh harap daripada makhluk? Pada hakikatnya tiada kan? Kenapa? Sebab makhluk itu dalam tindakannya adalah dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Jelas kah? Nah, itu hakikatnya. Jika Allah Subhanahu wa taala tidak mengizinkan, maka tidak berlaku. Kemarin kita belajar itu. Ya kan? Nah, segala yang berlaku itu adalah dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Izin. Nah, ini mutlak. Ini adalah hal yang mutlak. Izin Allah adalah hal yang mutlak. Nah, sampai-sampai kita mau buka tutup mata pun tidak mungkin berlaku melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Kerana kita tidak mempunyai daya dan upaya. Jelas kah? Nah. Jadi pemahaman kita sekarang jelas sudah. Kita perlu mendahulukan Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang meminta kepada Allah Subhanahu wa taala itu istilah dominannya adalah mengharap atau berharap. Nah, berharap daripada Allah Subhanahu wa taala, lakukan itu, wujudkan itu, dan kemudian barulah ikhtiar kita meminta dari siapa yang kita mau minta pertolongan. Faham kah? Nah, kadang-kadang kita minta pertolongan dari obat. Walaupun kita tidak menyebut, wahai obat, tolonglah aku. Tapi pada hakikatnya begitu kan? Jelas kah? Nah, mulakan di sini. Kenapa? Kerana penguasa kepada izin itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Dan izin itu jugalah menjadi ikhtiar. Itu kan? Nah. Maka ia melakukan itu kerana jahil tentang Allah, katanya. Jadi sesiapa yang meminta sesuatu dari manusia, konsepnya jelas sudah ya. Nah, jangan salah paham. Bilang sudah, meminta itu harus, boleh.
Nah, kau sakit, kau minta tolong doktor bah. Paling tidak kau sakit, kau minta orang tolong hantar kau pergi klinik kah, pergi hospital kah, betul kan? Nah, begitu. Nah, ini berarti minta tolong itu tidak salah, harus. Dalam hal kerohanian yang kita bincang ini, salahnya adalah kau tidak mengharap kepada Allah. Ini yang kita bilang, mula sakit kepala makan Panadol. Kali kedua pun sakit kepala makan Panadol. Sakit kepala kali tiga makan Panadol. Akhirnya kau hilang mengharap kepada Allah, kau mengharap kepada Panadol. Faham tak? Nah, ini yang menjadi kesalahan. Nah, jelas atau tidak? Begitu, Pak. Nah, selama mana kau mengharap, meletakkan harap, bergantung harap, itu istilah kita kan? Bergantung harap kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ikhtiarmu itu sama ada memintakah, apakah tidak menjadi kesalahan. Nah, itu. Nah, boleh perjelaskan lagi. Jelas sudah, perjelaskan lagi supaya kamu orang tidak keliru. Nah, karena kita berada di posisi kerohanian. Nah, ini rohaniah kita di sini. Rohaniah kita di sini, Pak. Rohaniah kita. Ini rohaniah kita. Manakala di sini jasmaniah kita. Nah, jasmaniah kita itu tidak akan lari daripada hal-hal yang bersabit dengan jasmaniah. Sebagai contoh, nah kau mau pergi ke kedai, kau mau pakai motosikal, gitu kan? Kau mau pakai basikal, kau mau pakai apa? Nah, ketika kau mau pakai, kau tiada, kau perlu minta pertolongan, nah, begitu kan? Nah, itu contoh. Jadi, walid ulang ini supaya kamu orang tidak melihat sisi yang salah. Nah, ini bukan berarti tidak boleh meminta pertolongan dari sesiapapun. Bahkan para ulama mengatakan boleh minta pertolongan daripada jin sekalipun. Nah, kalau haiwan itu boleh menolongmu, boleh saja kau minta pertolongan daripada haiwan sekalipun. Nah, sebab itu orang dulu pakai kerbau membajak sawah. Faham tak? Orang dulu pakai apa lagi? Pakai anturaya. Menjaga kebun, gitu kan? Jaga kebun lah dulu-dulu kan. Nah, boleh sebenarnya, bukan salah. Cuma yang menjadi salah nantinya kau berharap kepada dia. Faham tak? Kau meninggalkan Allah Subhanahu wa taala, kau berharap kepada hantu raya. Itu contoh. Kau meninggalkan Allah Subhanahu wa taala, kau berharap kepada kerbau. Kau meninggalkan Allah Subhanahu wa taala, kau berharap kepada apapun daripada bangsa makhluk. Nah, itu yang salah. Salah dari sisi apa? Salah dari sisi kerohanian. Nah, walid ulang lagi. Salah dari sisi kerohanian. Sedangkan kita sedang membina rohaniah kita kan? Nah, kalau ada salah, masih salah, nah sampai bila rohaniah kita akan berkembang? Itu kan? Nah, itu. Okey. Jadi katanya, barang siapa meminta sesuatu dari manusia, air tanpa mengharap kepada Allah. Nah, supaya kamu orang tidak keliru. Maka ia melakukan itu kerana jahil tentang Allah. Maka pada hakikatnya, orang itu, manusia itu, nah mungkin kita di situ melakukannya kerana jahil tentang Allah. Ya kan? Kita tidak kenal Allah Subhanahu wa taala. Jahil tentang Allah artinya tidak ma'rifat. Tidak ma'rifat. Jahil tentang Allah tidak ma'rifat. Nah, kita tidak ma'rifat tentang Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sana kepentingan ma'rifat, ma'rifah, musyahadah, mukasyafah, mahabbah. Ada kepentingan di sana kan? Nah, menjadi tuntutan kepada kita ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala dan menjadi bahagian daripada ajaran Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, syariat, tarikat, hakikat ma'rifat. Nah, itu menggambarkan betapa pentingnya ma'rifat itu. Nah, ada dua bentuk ma'rifat. Bukan ada dua bentuk. Kalau daripada dasarnya ada berapa ma'rifat? Ada 4 ma'rifat kan? Nah, siapa boleh ulang sebut? Kalian tahu? Nah, siapa boleh sebut? Nafas kau sebut bah.
Ma'rifat. Belajar sudah dasar ma'rifat. Nah, jangan kau pandai-pandai sebut ma'rifat, nanti kau pun tidak tahu apa. Nah, ada berapa ma'rifat? Nah, apa? Kuat sikit, waduh. Tadi ku dengar suara kau menjerit-jerit saja, teriak-teriak saja. Nah, kuat. Ma'rifat ilmu itu pertama-tamanya. Yang kedua ma'rifat akal. Ketiga ma'rifat hati. Dan keempat ma'rifatullah. Nah, jelas sudah kan? Nah, terakhirnya daripada rentetan itu, maka kita akan ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan makna yang sangat jelas ya, kita mengenal, kita kenal, kita faham. Kenal dan kita faham hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu makna yang sangat jelas. Nah, itu maksudnya. Nah, jahil tentang Allah artinya kita tidak mengenal dan kita tidak memahami. Ya kan? Nah, memahami itu datang daripada kenal. Macam orang bercinta juga, kan? Dia kenal dulu. Sebab itu orang bilang tidak kenal maka tak cinta. Begitu kan, Mizi, kan? Kau bilang tidak tahu saja. Joel, kau setuju kah? Tidak kenal, tak kenal maka tak cinta. Setuju kah? Betul kan? Jadi kena kenal. Nah, apabila kenal, berarti saling faham, memahami, begitu kan? Nah, tiba-tiba ada mertua saja. Okey. Barang siapa meminta sesuatu dari manusia, ai apa tadi? Baca ainya. Tanpa mengharap kepada Allah, maka ia melakukan itu. Nah, ia melakukan kesalahan. Maka ia melakukan kesalahan itu kerana jahil tentang Allah, tidak ma'rifah kepada Allah, tidak ma'rifah. Lemah iman. Nah, yang kedua mungkin kalaupun dia ma'rifah tapi imannya lemah. Ya kan? Nah, Walid ajar kamu orang tentang tahap. Ada 3 tahap. Setiap iman, Islam, ihsan itu ada 3 tahapnya. Nah, kau sebutkan, Mimi, 3 tahap iman apa? Kau awal. Begitu kau Walid ajar. Kau sebut, Mimi sebut. Ini Mimi yang sebut ya. Nanti kita ramai-ramai kritik dia, okey? Mimi, 1. 3 tahap. Apa yang pertama? Kau takut kami ramai-ramai kritik kau, diam sudah. Diam sudah. Belajar dikritik. Nah, kami tunggu kau, Pak. Kami tidak akan menyuruh orang lain. Melainkan kau saja. Cepat, yang pertama. Biar silap. Kita belajar dari silap itu lebih baik, Pak. Awal. Yang kedua? Lemah. Yang ketiga? Kuat. Nah, siapa setuju dengan Mimi? Ini istilah Melayunya. Okey, ini istilah apa? Arabnya? Okey, ini istilah Melayunya. Okey, yang Arabnya apa? Nah, kau pandai-pandai saja, Pak. Ada istilah Arabnya kah? Nah, awal itu istilah Arabnya, Pak. Awal, akhir. Nah, siapa setuju dengan Mimi di sini? Mama setuju dengan Mimi. Lagi siapa? Sila. Kau setuju dengan Mimi? Tidak. Atul, kau setuju dengan Mimi? Atul masih mencari-cari maklumatnya. Orang suruh ingat, kau baru nak cari. Faz, kau setuju dengan Mimi?
Fas tidak tahu apa-apa. Tidak campur berkecuali. Dia di atas pagar saja, Pak. Sofia. Setuju dengan Mimi? Okey. Lina. Kau setuju dengan Mimi? Farah Izzati. Setuju dengan Mimi? Nah, Farah Izzati pun tercari-cari juga, Pak. Mizi, kau setuju dengan Mimi? Rantau, kau setuju dengan Mimi? Mana Anju? Anju, kau setuju dengan Mimi? Jol, kau setuju dengan Mimi? Koman bah kamu. Nah, kau sebut yang itu. Nah, sekarang kau jumpa sudah. Okey, yang kedua. Sama, okey. Yang ketiga. Nah, dia itu yang Walid tanya tadi. Apakah Walid menggunakan istilah ini? Nah, Mama bilang iya, Walid menggunakan istilah ini. Padahal Walid menggunakan istilah ini kan? Nah, otakku lebih bagus daripada otak kamu orang semua, Pak. Kau tahu tak? Nah, itu istilahnya. Permulaan. Nah, ada orang baru permulaan, imannya baru permulaan. Ada orang Islamnya baru permulaan. Ada orang ihsannya baru permulaan. Nah, sebelum ini kucar-kacir saja. Sebelum ini macam-macam keadaannya, betul kan? Nah, sekarang baru permulaan. Umurnya berapa? 60 tahun. Umurnya berapa? 52 tahun macam Maulid, baru permulaan. Nah, mau mati sudah baru mau mula. Faham tak? Nah, begitu. Ada orang yang dia sudah di peringkat kedua, tapi lemah. Nah, peringkat kedua itu masih lemah. Nah, yang kuat peringkat ketiga. Walid gunakan istilah lazim saja. Walaupun nantinya kita berjumpa dengan istilah yang lebih macam-macam kan. Nah, sekarang Walid gunakan istilah biasa supaya kita memahami dasar itu dulu. Jelas kan? Begitu, Mbak Mimi. Kau jangan tambah-tambah yang aku tidak ajar, Bon. Okey. Nah, jadi lemah imannya bilang. Nah, sudah tentu bahkan mungkin saja dia ma'rifah tetapi lemah imannya. Nah, begitu. Jelas kan? Nah, macam kita juga, kita sedikit sebanyak ma'rifah juga, belajar sudah. Nah, tapi kita masih dalam keadaan lemah. Mau bangun solat subuh pun susah gitu kan? Jadi banyak kekurangan-kekurangan kita. Okey. Apa lagi? Terkait dengan meminta dari makhluk ini, meminta dari manusia atau makhluk ini. Kurang pengetahuan tentang hakikat. Nah, kurang pengetahuan tentang hakikat. Nah, artinya tiada ilmu tentang hakikat. Kalaupun ada ilmu tentang apa? Ilmu tentang zahir, ilmu tentang nyata. Bukan ilmu tentang hakikat. Faham tak? Nah, jadi kurang pengetahuan tentang hakikat. Hakikat kita belajar kan? Nah, hakikat itu apa? Mizi. Pandai kau Hakikat itu adalah bentuk rasa dan perasaan Nabi. Nah, bagaimana bentuk rasa dan perasaan Nabi? Terhadap siapa? Terhadap Allah. Terhadap siapa? Terhadap agama. Terhadap siapa? Terhadap diri. Nah, jadi kurang pengetahuan tentang hakikat, artinya kurang pengetahuan kita tentang rasa dan perasaan yang sepatutnya seperti mana diajarkan oleh baginda Nabi SAW kepada kita, rasa dan perasaan kita terhadap Allah. Nah, kalau kita mempunyai rasa dan perasaan terhadap Allah, maka kita akan mendahulukan Allah Subhanahu wa taala. Kiasannya manusia dengan manusia juga. Nah, kalau ada dalam rasa dan perasaan kita, Jetun anak Pameon Simpang 3 janji mau jumpa jam 2 petang, jam 12 tunggu sudah Jul. Tahu kah? Nah, betul bah. Aku berjanji dengan mamamu mau menikah tanggal 27 hari bulan kan mah? 19 28
Tanggal 28 hari bulan mau menikah. Nah, berarti 28 hari bulan itu baru ku datang mas sepatutnya. Tahu ku datang berapa hari bulan? Kau melampau apa? Mau menikah 28 hari bulan. 26 ku sudah ada di sana apa? Ku tunggu-tunggu saja saat-saatnya. Begitu kan? Paham tak? Jadi hakikat itu apa? Nah, pertanyaannya hakikat itu apa? Nah, hakikat itu adalah rasa dan perasaanmu yang terfokus. Nah, kalau kita sebut istilah sekarang kan. Ataupun hakikat itu adalah perasaan yang wujud terhadap Allah. Perasaan yang wujud terhadap agama. Nah, sekarang kita bercakap tentang Allah, gitu kan? Nah, rasa dan perasaan kita yang wujud terhadap Allah. Yang istilah lain kita bilang hubungan. Nah, itu. Jadi kurang pengetahuan tentang hakikat kurang pengetahuan tentang hubungan rasa dan perasaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Nampakkah? Jadi rasa dan perasaan lebih terhubung kepada ikan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kan? Maka orang sini Allahu Akbar solat Isya, dia orang lari pergi tengok ikan. Mereka ada rakan-rakan sewaktu dengannya. Tidak tahu siapa kan? Nah, kita tidak tahu siapa. Itu kita cerita saja. Kenapa jadi begitu? Kurang pengetahuan tentang hakikat. Kan? Ada setengah ulama mengatakan hakikat itu termasuk akibat. Ada setengah ulama mengatakan pengetahuan tentang hakikat. Hakikat itu termasuk akibat. Nah, ini berarti mereka mempunyai hubungan rasa dan perasaan dengan apa? Dengan Allah, katakan. Dengan Allah serta akibatnya. Itu. Jelas ya? Okey. Seterusnya kurang keyakinan. Kurang keyakinan. Ya, betul Pak. Apabila kita kurang pengetahuan tentang hakikat, maka akan menjadikan kita kurang keyakinan terhadap siapa? Terhadap Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Nah, kita lebih yakin kepada Panadol daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita lebih yakin kepada makhluk daripada Allah Subhanahu wa taala dan sebagainya. Nah, itu maksud jelas itu. Kurang keyakinan dan termasuk kurang juga kesabaran. Kurang kesabaran. Nah, ini yang menjadi sebab kenapa manusia meminta, kita meminta kepada manusia. Kita meminta kepada makhluk. Ini yang menjadi sebab. Dengan tidak berharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita minta kepada makhluk, kita tidak mengharap, berharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Nah, dari sisi kerohanian, nah itu sudah salah besar. Salah besar. Kenapa? Karena kerohanian ataupun dalam hal rohaniah mementingkan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, kan? Nah, kalau sudah begitu berarti tidak ada hubungan dengan Allah. Kenapa? Nah, boleh bilang sudah tadi, kalau kita ada hubungan dengan seseorang, kita akan mendahulukan orang itu, betul kan? Nah, jika kita tiada hubungan, nah kita abaikan saja. Betul? Maka demikian juga, apabila kita ada hubungan dengan Panadol, maka kita apa-apa ni akan ingat Panadol saja. Bila sakit kepala kah? Gitu kan? Faham kah? Nah, jika kita ada hubungan dengan Allah, maka kita sakit apapun akan berhubung dengan Allah SWT. Kemudian baru kita ikhtiar. Itu kan? Nah, ketika itu baru betul bahawa Panadol menjadi ikhtiar, menjadi bahagian daripada ikhtiar dan sebab. Kerja kita menjadi bahagian daripada ikhtiar dan sebab. Itu kan? Hospital menjadi sebahagian daripada ikhtiar dan sebab. Apapun menjadi sebahagian daripada ikhtiar dan sebab. Bukan musababnya. Belajar sudah tentang itu kan? Nah, sekarang tanpa sadar kita sudah merubah struktur yang sepatutnya
kebergantungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala sebagai musabab, nah lenyap dari kita, lenyap dari rasa dan perasaan kita, yang timbul dalam rasa dan perasaan kita adalah makhluk. Faham tak? Nah, ini yang menjadi kesalahan pada sisi kerohanian. Nah, jelaskah? Okey. Barang siapa meminta sesuatu dari Allah. Nah, sekarang bagaimana pula kalau dia tidak meminta daripada makhluk? Barang siapa meminta sesuatu dari Allah. Nah, meminta, dhabitkan ai, mengharap. Kerana meminta itu sifat. Sedangkan mengharap itu adalah hubungan. Jelas kan? Jadi ada beza di antara sifat ikhtiari dengan hubungan yang namanya izin. Nah, ada beza apa? Nah, itu kita perlu faham. Jadi izin itu adalah hubungan kan? Nah, barang siapa meminta ai mengharap sesuatu dari Allah, maka itu tanda ia penuh dengan ilmu Allah. Nah, itu tanda ia penuh. Bilang di sini penuh terjemahannya, kan? Maka itu tanda ia penuh dengan ilmu Allah. Ai ia ma'rifah. Nah, itu tanda ia ma'rifah. Yang maha agung dan maha kaya. Kemudian disabitkan dengan Allah yang maha agung. Nah, itu Walid ajar sudah kamu orang. Perkataan maha dikaitkan dengan agung, diidhafatkan kepada agung, artinya tidak ada bandingan, tidak ada persamaan dan perbandingan. Dan maha kaya, demikian juga. Perkataan maha dikaitkan dengan kaya, diidhafatkan kepada kaya, dengan makna tidak ada perbandingan dan tidak ada persamaan dengan apapun makhluk di dunia dan di akhirat. Nah, itu bah Allah Subhanahu wa taala. Jadi, kalau seseorang itu meminta dan mengharap sesuatu daripada Allah, meminta ai mengharap, bukan dan ya, meminta ai mengharap. Perkataan yang paling dominan adalah mengharap. Jelas kah? Nah, barang siapa meminta ai mengharap sesuatu dari Allah, maka itu tanda ia penuh dengan ilmu Allah. Tanda ia penuh dengan ilmu Allah ai ma'rifah. Ma'rifah yang maha agung dan maha kaya. Jadi betul kan? Allah itu maha agung dan maha kaya. Ini kita belajar di dalam ilmu tauhid. Daripada 20 sifat. Daripada 20 sifat terpecah menjadi 4 bahagian. Daripada 4 bahagian terpecah menjadi 2 keadaan. Ya kan? Walid ajar sudah kan? Nah. Daripada 20. Nah, boleh tulis balik saja. Mengenang kembali apa yang telah diajar. Ini boleh padam sudah, ha? Okey. Daripada ya. Daripada 20 sifat. Daripada 20 sifat ini terbahagi kepada 4 bahagian kan? Terbahagi kepada 4 bahagian. Nah, tulis bah. Kepada 4 bahagian. Nah, daripada 4 bahagian ini apa tadi? Terbahagi kepada 2 bahagian. 2 bahagian terbahagi juga apa? Nah, jadi yang terbahagi kepada 2 bahagian ini apa? 1 istirna, kan? Istirna. Dan yang kedua iftiqar. Nah, jadi di sini bah sedar diri kita. Di sini bah sedar diri kita kan. Yang Allah Subhanahu wa taala itu istirna. Kita yang iftiqar. Kita makhluk ini yang iftiqar. Allah Subhanahu wa taala itu istirna dengan terjemahannya terkaya. Terkaya, kita pun faham kan?
Oh, di kampung ini yang terkaya ialah Walid. Nah, tidak ada orang lagi kaya lebih dari Walid, bahkan. Nah, itu maksudnya. Nah, Allah Subhanahu wa taala itu terkaya ke atas sekalian makhluk. Berarti tidak ada lagi yang kaya. Di situ tidak ada persamaan, di situ tidak ada perbandingan. Kan? Terkaya dia. Nah, kita makhluk ini yang iftiqar inilah yang papa. Iftiqar artinya papa. Fakir artinya papa. Miskin, tiada apa-apa. Nah, justru yang iftiqar inilah mengharap kepada yang kaya. Itu kan? Adalah pelik, adalah tidak munasabah yang kaya itu mengharap kepada yang miskin. Faham tak? Nah, adalah tidak munasabah betul kau mengharap kepada Ma'il Lambung. Betul kan? Kenapa? Karena Ma'il Lambung itu miskin juga, apa pun tiada dia. Ada apa keretanya besar, milik Allah SWT, dipinjamkan saja. Kredit, bilang kemarin kredit. Tahu tak? Ada apa duitnya ratus-ratus juta-juta, ribu-ribu dalam, ratus-ratus juta dalam bank. Dipinjamkan oleh Allah SWT, bilangnya kredit. Nah, kemarin kita bincang itu. Faham kah? Nah, jadi kita kembali melihat ayat ini, katanya maka itu tanda ia penuh dengan ilmu Allah yang maha agung dan maha kaya. Nah, maha kaya. Istighna itu kan? Nah, Allah itu maha kaya. Jadi kita minta kepada yang maha kaya, jangan minta kepada yang maha miskin. Walaupun istilah maha itu tidak sesuai digunakan kepada makhluk kan, maha miskin. Minta kepada yang maha kaya, jangan minta kepada yang papa gedana. Betul kan? Nah, minta di situ dengan makna mengharap, mewakili hubungan. Dalam hubungan itu ada dua hal. Nanti kita sampai sekejap lagi. Karena tercetus dari hubungan itu dua hal. Pertama takut dan yang kedua harap. Al-khawfu war-raja. Nah, kita akan sampai sekejap lagi. Jadi musannif kita, mursyid kita rentetan satu mau kasih paham kita. Sehingga terbina dalam diri kita apa yang kita mau. Takwa, nah terbina takwanya. Yakin, terbina yakinnya. Kan? Tinggal lagi kita punya pikiran baca camrba atau tiada. Nah, hubungan ada dua hal di sana. Satu namanya apa tadi? Takut. Dan yang kedua harap. Nah, keluar sudah. Okey. Dan katanya, dan tanda ia mempunyai iman yang teguh. Nah, jadi kalau dia meminta kepada Allah, itu tandanya dia ma'rifah kepada Allah yang maha agung dan maha kaya. Dan tanda ia mempunyai iman yang teguh. Tanda ia mempunyai iman yang teguh, ai kuat. Nah, tadi kita tulis ada 3 kan? Iman permulaan, iman lemah, iman kuat. Islam permulaan, Islam lemah, Islam kuat. Begitu kan? Nah, sama saja ihsan. Nah, katanya dan tanda ia mempunyai iman yang teguh, ai kuat. Nah, sekarang kita jumpa sudah istilahnya. Dan keyakinan yang pasti. Dan keyakinan yang pasti. Nah, istilah pasti itu kamu orang belajar di mana lagi? Fathur Rahman, tentang apa? Buka Fathur Rahman. Lihat Fathur Rahman kamu orang. Jadi bila cakap, keluarkan terus, tengok terus. Nah, baru masuk kepala apa? Jumpa sila. Pasti, yakin, jazam, mu'tamad,
pasti. Nah itu. Jadi istilah tasawuf menggunakan perkataan pasti. Istilah fiqh menggunakan istilah mu'tamad. Tauhid menggunakan istilah jazam. Nanti dibilang keyakinan yang jazam. Ya kan? Keyakinan yang mu'tamad. Keyakinan yang pasti. Nah itu. Maknanya sama saja. Nah kalau kita mau pakai istilah pasti, pakai pasti saja, tidak menjadi kesalahan. Keyakinan yang pasti. Nah, pasti itu sendiri mewakili makna betul, benar, sah. Gitu kan? Jelas tak? Dan katanya, dan melalui bertambahnya ilmu Allah. Dan melalui bertambahnya ilmu Allah. Maksudnya di sana adalah apabila imannya teguh, keyakinannya pasti, nah di sana akan bertambah ilmu Allah di dalam hatinya. Nah itu maksudnya. Jadi bilang, dan melalui bertambahnya ilmu Allah dalam hatinya setiap waktu. Jadi kan, apa yang menyebabkan bertambahnya ilmu Allah? Yang menyebabkan bertambahnya itu adalah keyakinan kita yang pasti. Nah sebab itu, dalam pendekatan tasawuf, pendekatan adab, pendekatan tasawuf Islam, tasawuf sunni, ahli sunnah wal jamaah, nah membina keyakinan itu menjadi satu hal yang penting. Faham tak? Nah tidak boleh dibiar diri kita tanpa keyakinan. Nah di sana kita diajar bagaimana untuk membina yakin. Betulkah? Nah belajar sudah tentang itu. Jadi kau membina yakin macam mana, Mizi? Nah, faham. Pertama perlu faham. Jika kita mau membina yakin, pertama kita perlu faham. Nah, sifat kedua adalah yakin. Nah, yakin itu dengan akal. Yakin yang di situ adalah yakin dengan akal. Nah, ketiga baru syuhud. Syuhud itu dengan hati. Nah, itu bercara untuk membina keyakinan kita. Nah, tetap dasarnya adalah faham. Jadi faham itu berlaku dengan apa? Belajar, Pak. Ni kau tidak akan faham kalau kau nganga kedai kopi, karaoke. Mimi, nganga kedai kopi, karaoke saja kerja kau tidak akan faham. Perlu belajar. Faham ke belajar? Begitu, Pak. Jadi kalau belajar itu antaranya, kalau guru kami bilang perlu marah-marah. Guru kami bilang, itu bahagian daripada belajar bilangnya. Nah, kalau tidak marah, kita pun tidak belajar kan, Jul kan? Nah betul, Pak. Okey. Dan katanya, dan tanda malunya malu kepada Allah yang maha gagah perkasa. Tanda malunya. Malu kenapa? Nah, kita makhluk kan? Nah, kita malu, Pak. Selain daripada kita makhluk, kita dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala keperluan untuk kita hidup, dipinjamkan. Nah, mungkin kita sia-siakan begini. Nah, kita tidak rasa malu kah? Itu kan? Nah, itu. Jadi perlu rasa malu bahawa Allah pinjamkan kepada kita mata. Asyik tengok bontot orang perempuan saja. Bumper, bilang bumper. Malu kan? Allah pinjamkan kita telinga. Dengar yang mengarut-mengarut saja misalnya. Kan? Allah pinjamkan kita apa? Segala-galanya, kan? Jadi katanya, dan tanda malunya. Tadi ada perbincangan di depan nanti ya, tentang malu kepada Allah SWT. Saya boleh tinggalkan di situ, kita faham sedikit. Dan tanda malunya kepada Allah yang maha gagah perkasa. Nah, jadi kesimpulannya, syarahan yang ke-43 ini mengajar kita yang kita ajarkan di sini tadi. Tukar. Nah, kalau kita selama ini di posisi begini kan,
meminta kepada manusia, meminta kepada makhluk dan sebagainya. Nah, kita tukar. Letak ini dulu. Tadi Walid buat bandingan di sini kan. Nah, sekarang kita letak mengharap dulu kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, tanda kau mengharap, Nabi kita ajar, ya Allah, sesungguhnya sakit darimu, sihat jua darimu. Maka izinkanlah aku berikhtiar sesuai dengan aku sebagai manusia, sebagai hambamu dan sebagai manusia. Nah, itu bentuk yang ditunjukkan oleh Nabi kita SAW. Nah, kita pun begitu juga. Kan? Kita tukar keadaan kita sekarang. Nah, rohaniah kita berhubung dengan Allah. Sifatnya adalah mengharap. Nah, mengharap kepada Allah SWT. Nah, tanda kau mengharap nanti mungkin kau berdoa gitu kan. Nah, paling tidak ada di dalam hatimu rasa dan perasaanmu berhubung dengan Allah, gitu kan? Nah, bergantung dengan Allah SWT. Kemudian baru kau meminta. Nah, kau minta tolong siapa di sini? Minta tolong doktor sebab kau sakit. Nah, itu bahagian daripada ikhtiarmu yang hukumnya adalah harus. Jelaskah? Nah, begitu. Nah, di sini mengharap. Mengharap itu hubungannya adalah dengan izin. Dengan izin Allah SWT. Kerana dengan izin Allah baru terjadi ikhtiar. Gitu kan? Kalau Allah SWT tidak izin kepadamu, nah ikhtiar pun tidak terjadi. Nah, kita bilang ikhtiar itu adalah mutlak. Adalah mutlak artinya hak Allah Subhanahu wa taala tanpa boleh dimungkiri. Tanpa boleh dipertikaikan. Nah, ikhtiar izin itu adalah hak Allah Subhanahu wa taala mutlak. Nah, jadi dengan izin Allah kita ikhtiar, dengan izin Allah kita sembuh, dengan izin Allah kita sihat dan sebagainya. Faham kah? Nah, begitu. Faham sila? Nah, kiaskan kepada hal-hal lain. Nah, nanti bergaduh rumah tangga kamu orang begitu begini kan? Dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Jelas kah? Yang penting kita jangan berjahat. Nah, jika kita tidak berjahat, maka sebenarnya ada hikmah, ada barakah daripada Allah Subhanahu wa taala yang lebih bagus daripada yang kita bilang ikhtiari itu tadi. Faham tak? Okey. Nah, kita sambung. Kemudian kata musannif syarahan yang ke-44. Ada orang mau tanya kah syarahan yang ke-43? Nah, kita tanya dulu, ada soalan kah? Ada kekeliruan kah? Nah, tiada. Okey, kita terus. Syarahan yang ke-44. Sesungguhnya tiap-tiap permohonan dan doa orang-orang yang mempunyai ilmu kerohanian terhadap Allah Subhanahu wa taala tidak diberikan. Nah, ini lagi mengejutkan. Sesungguhnya tiap-tiap permohonan ai permintaan dan doa. Nah, doa tidak perlu diterjemahkan lagi, faham sudah kita kan? Dan doa orang-orang yang mempunyai ilmu kerohanian. Hakikatnya bukan ilmu kerohanian, orang-orang kerohanian. Nah, tidak ada istilah ilmu pada teks Arabnya. Nah, maksud orang-orang kerohanian yang kita belajar sudah sebelum ini kan. Kita jumpa sudah, orang-orang kerohanian itu adalah orang yang ada dua sebab, dua di situ. Pertama apa? Orang yang menghubungkan dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala, mementingkan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, gitu kan? Nah, yang kedua orang-orang kerohanian itu mementingkan urusan dengan Allah Subhanahu wa taala, itu secara ringkas boleh sebut. Nah, itu orang-orang kerohanian. Nah, kalau diperhatikan, orang kerohanian itu sama saja dengan ahlillah. Yang kita belajar sudah sebelum-sebelumnya kan? Nah, begitu. Jadi sesungguhnya tiap-tiap permohonan ai permintaan dan doa orang-orang yang mempunyai mempunyai hubungan kerohanian. Potong ilmu, tulis hubungan saja. Dan doa orang-orang yang mempunyai hubungan kerohanian terhadap Allah Subhanahu wa taala tidak diberikan. Nah, ini lagi kita pening ini. Nah, kita punya hubungan kerohanian dengan Allah. Tiba-tiba kita meminta, kita berdoa, memohon sesuatu, nah Allah SWT tidak berikan. Boleh fikirkah? Nah, kita punya hubungan yang baik dengan Allah.
sebagai orang kerohanian begitu, kan? Hubungan kerohanian kita bagus dengan Allah SWT. Tiba-tiba kita minta Allah SWT tidak berikan, tidak tunaikan. Nah, sesuatu yang kita perlu fikir dengan bagus ya, fikir dengan betul ya. Nah, kita lanjutkan lagi. Tidak diberikan, ai ditunaikan. Dan tiap-tiap janji tidak ditunaikan olehnya. Titik di situ. Dan tiap-tiap janji tidak ditunaikan olehnya, titik. Nah, sampai-sampai mungkin apa yang Allah Subhanahu wa taala janjikan. Nah, janji apa? Janji diberikan dalam kehidupan ini. Nah, bukan akhirat ya. Nanti kalau tidak diberikan yang di akhirat itu, nah berarti mungkir janji Allah Subhanahu wa taala. Maha suci Allah daripada sifat-sifat mungkir janji, sifat makhluk saja itu. Nah, maksud Allah SWT tidak berikan itu adalah tidak tunaikan. Dan maksud janji-janjinya itu janji-janji pada kehidupan dunia. Jadi dhabit kasih jelas. Nah, Walid ulang ayatnya. Sesungguhnya tiap-tiap permohonan ai permintaan dan doa orang-orang yang mempunyai hubungan kerohanian terhadap Allah SWT tidak diberikan, ai ditunaikan. Dan tiap-tiap janji tiap-tiap janji dalam kehidupan dunia. Dan tiap-tiap janji tidak ditunaikan dalam kehidupan dunia. Ai dalam kehidupan dunia. Olehnya ai Allah. Olehnya ai oleh Allah. Titik di situ. Nah, jadi persoalannya kita timbulkan. Kenapa? Hubungan rohaniah kita bagus dengan Allah, tapi Allah SWT tidak berikan apa yang kita minta. Kemudian tidak menunaikan janjinya pada kehidupan dunia. Padahal hubungan rohaniah kita bagus. Jadi wujudkan pertanyaan. Nah, sekarang ada jawapannya di sana sudah. Jadi katanya, kerana Allah tidak mahu orang-orang ini terlampau tinggi harap. Kerana Allah tidak mahu orang-orang ini, tidak perlu huraian ya. Kerana Allah tidak mahu orang-orang ini, orang-orang kerohanian itu tadi, orang-orang yang mempunyai hubungan dengan Allah SWT itu tadi, terlampau tinggi harap, mengharap. Nah itu. Jadi dia ini terjemahannya terlampau optimis. Kan? Nah, jadi Walid bagi pencerahan ya. Kerana Allah tidak mahu orang-orang ini orang yang mempunyai hubungan kerohanian ini, yang mempunyai hubungan kerohanian terlampau tinggi harap. Jadi perkataan terlampau optimistik itu satu penjelasan sudah kan? Nah, terlampau harap mengharap. Nah, kenapa begitu? Kerana tiap-tiap yang kita minta, kita akan meletakkan harap padanya. Faham tak? Nah, katakan kita minta, ya Allah, murahkanlah padaku rezeki. Nah, kemudian kita akan meletakkan harap pada rezeki itu. Nah, di sini di sisi Allah Subhanahu wa taala ataupun di sisi orang-orang kerohanian, orang-orang yang mempunyai hubungan rohani dengan Allah Subhanahu wa taala, satu kesilapan. Nampakkah? Jadi yang sepatutnya macam mana? Sepatutnya harap itu hanya kepada Allah SWT. Sebab itu Walid tunjuk di sini mutlak. Mengharap izin mutlak. Jadi mengharap kepada Allah Subhanahu wa taala itu sifatnya mutlak. Sedangkan meminta kepada makhluk, kepada manusia yang ikhtiari sifatnya itu harus. Nah, kita mau jadikan mutlak itu bagian daripada rasa dan perasaan kita. Fahamkah? Dan Allah Subhanahu wa taala juga mau mutlak itu menjadi bahagian daripada rasa dan perasaan kita. Nah, itu yang penting tu. Kau minta Allah Subhanahu wa taala memberi rezeki, kau punya pengharapan tetap pada Allah, bukan pada rezeki itu. Jelaskah? Nah, itu maksudnya.
Nanti kau minta Allah SWT, ya Allah kasih ku rezeki. Nah, kau pun mula berangan-angan, jika Allah SWT kasih ku rezeki begini-begini, ku mau beli kapal apa namanya itu yang bukan yang itu yang jadi isu dalam negara itu hari. Inquinomity apa? Tidak tahu kapal itu. Kan kau pun berangan-angan, nanti kalau Allah kasih ku rezeki, ku mau beli kapal. Ku mau hidup di dalam kapal saja. Begini. Nah, ketika itu kau sudah memusatkan harapanmu kepada rezeki itu. Faham kah? Nah, itu. Nah, ini yang terjadi. Jelas? Nah, kita akan optimis kepada yang kita minta itu, bukan kepada yang memberikan. Nampak kah? Nah, itu pasti sebabnya. Jelas? Nah, jadi sampai begitu sekali hal-hal kerohanian. Iya, bilang kerohanian, maka perlu dihalusi. Halus kan? Hal kerohanian adalah hal yang halus. Rasa dan perasaan itu adalah perkara yang halus. Nah, perlu kita selidik rasa dan perasaan kita. Takut kita tersalah di sana. Antaranya ini. Nah, halus kan? Nanti kita minta kepada Allah, ya Allah kasihlah aku seorang isteri, ya Allah yang begini. Nah, kau fokus kepada isteri yang begitu, kau cari saja. Tiba-tiba kau nampak apa? Namanya Jaleha. Nama lama klasik Jaleha. Yang kau punya itu nama apa Julius? Lupa saja namanya. Nama apa? Bukan dulu Mia Khalifa. Kan? Kau sudah talak kan Mia Khalifa tu, Jul? Okey. Jadi Jaleha. Nanti kau mula terbayang, kau mula fikir. Sampai-sampai apa yang kau minta itu nantinya menguasai rasa dan perasaanmu. Jelas kah? Nah, ketika itu kau punya fokus adalah apa yang kau rasa dan dalam rasa, apa yang ada dalam rasa dan perasaanmu, bukan lagi Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, di sana kita akan mengubah rasa dan perasaan kita kepada apa yang kita minta, bukan kepada yang Maha Memberi. Jelas? Nah, sebab itu Allah Subhanahu wa taala tidak berikan bilangnya dan tidak menunaikan janji-janjinya dalam kehidupan dunia ini. Kerana Allah tidak mahu orang-orang ini. Nah, siapa orang-orang ini? Bilang sudah, orang-orang kerohanian. Siapa orang-orang kerohanian? Bilang sudah, ahlillah. Yang maknanya adalah orang-orang Allah Subhanahu wa taala. Lebih tepat adalah orang-orang pilihan Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah Subhanahu wa taala tidak mahu orang-orang pilihannya itu terlampau tinggi harap, terlampau tinggi mengharap kepada apa? Kepada apa yang diminta. Nah, dhabit di sana. Terlalu tinggi mengharap, terlalu tinggi harap ay mengharap kepada apa yang diminta. Sebaliknya, dia mengharap kepada yang dia minta, bukan yang diminta. Jelaskah? Yang diminta itu suami yang bagus. Itu dia minta apa? Ya Allah, Atul bilang, ya Allah, berilah padaku seorang suami yang bagus, ya Allah. Yang begini, yang begitu, yang begini, yang begitu, yang macho, yang itu, yang ini, semua ada, Pak. Sadu, bla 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 bla. Dan mintanya dia. Kan? Jadi, akhirnya dia fokus kepada apa yang dia minta. Dia lupa kepada pemberi. Betul kan? Nah, itu. Jelas? Nah, pastikan kamu orang tidak salah faham ya. Ini semua berkaitan dengan kita. Hidup seharian ini yang berlaku kepada kita. Nah, siapa sedar hari-hari kita minta. Betul kan? Nah, macam-macam bagi kita minta. Nah, akhirnya kita fokus kepada apa yang kita minta. Kita tidak fokus kepada yang pemberi itu. Yang Maha Memberi itu. Itu Allah Subhanahu wa taala. Okey. Lagi, kerana tidak ada hal, yakni keadaan kerohanian. Hal artinya keadaan kerohanian, ini semua kita belajar sudah ya. Dan maqam, yakni stesen kerohanian, maqamat kita bilang, melainkan mempunyai takut dan harap berserta dengannya.
Melainkan, nah, Walid ulang ayatnya. Kerana tidak ada hal. Tidak ada hal berarti tidak bergerak. Tidak bergerak. Nah, ini kita pakai ya. Yang ini sudah ya. Nah, yang ini bilang hal jasmaniah. Yang ini bilang hal ruhaniah. Yang ini bilang maqamat ataupun station. Dalam konteks terjemahannya bilang station. Nah, jadi katanya apa? Katanya, kerana tidak ada hal, ini hal kan? Ini hal. Garis hal. Nah, ini garis hal, ini garis hal. Ada dua hal di situ. Kerana tidak ada hal kerohanian dan makam. Nah, ini garis makam. Kerohanian. Semuanya bersifat berkembang ya, berkembang. Dan makam kerohanian. Melainkan mempunyai takut dan harap beserta dengannya. Jadi, maksudnya, ini tidak akan berkembang, ini tidak akan berkembang, ini tidak akan berkembang. Melainkan ada dua sifat ini. Melainkan ada dua sifat ini. Takut dan harap. Nampak kah? Nah, merah-merah semua, nampak kah? Padam, takut kamu orang salah nampak. Nah, ini tidak berkembang. Maqamat tidak berkembang. Hal rohaniah tidak berkembang. Hal jasmaniah tidak berkembang. Nah, hal jasmaniah itu jarang diperbincangkan ya, kerana hal jasmaniah berkembang menurut umur kita, menurut masa kita. Nah, jadi seolah-olah hal rohaniah ini kita abaikan saja. Kita abaikan saja. Okey? Nah, yang kita sedang bincang adalah hal rohaniah. Ini berarti hal rohaniah kita tidak akan berkembang, hal maqamat kita tidak akan berkembang, melainkan ada pada kita ini takut dan harap. Nampakkah? Itu sifatnya. Jadi bilang berserta dengannya. Berserta dengannya. Di mana ayatnya? Kerana tidak ada hal kerohanian, tidak ada hal kerohanian dan makam kerohanian, melainkan mempunyai sifat ya, mempunyai sifat takut dan harap beserta dengannya. Nah, beserta dengannya itu apa? Nya apa? Apa? Bukan beserta dengannya, nya kita yang kita orang kerohanian itu tadi. Kan? Beserta dengannya, nya orang kerohanian kah, nya ahlillah kah, atau nya orang pilihan Allah Subhanahu wa taala kah? Nah, itu sebut tadi sudah. Nah, itu. Nah, ini bermaksud kalau kita orang kerohanian, kalau kita orang-orang ahlillah atau orang pilihan Allah SWT, nah, kita mesti ada dua sifat itu, yaitu takut dan harap. Nah, itu. Jadi, kaitkan dengan yang kita sebutkan tadi, Allah Subhanahu wa taala, kita berdoa, kita minta, padahal hubungan kita bagus dengannya, kita berdoa, kita minta, Allah SWT tidak berikan. Kan? Begitu juga janji-janji tidak ditunaikan. Kenapa ya? Jawapannya, Allah tidak mau kita mengharap kepada apa yang kita minta, tetapi mengharap kepada yang memberi, pemberi. Karena pemberi itu adalah istighna. Yang kita minta itu masih makhluk, iftiqar. Begitu. Jelaskah? Malam ni kita berhenti awal, lapar nasi ni. Tidak sempat makan nasi. Datang orang itu, datang orang ini, datang orang itu. Okey, faham kah? Rantau, kau faham kah rantau? Ekal faham, Ekal? Alhamdulillah.
Nanti tak apa, Abang Arif ada, Abang Acik ada, mereka akan memahamkannya kan. Okey. Sentiasa ada. Sebab dia sifat. Apa yang kita minta dan sebagainya. Jadi sentiasa ada sebab dia sifat. Dan kita telah pun pelajari secara dasar 9 sifat rohaniah yang benar. Ya kan? 9 sifat itu lazim antara satu sama lain ada di dalam rohaniah yang benar. Nah, sekarang ni sifat ni menonjol lah. Takut dan harap itu mesti menonjol. Apalagi dalam konteks kita sebagai orang yang membina hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu. Dan rasionalnya macam duk berlaku kat kita, macam kita sebut kemarin. Kalau dah ada hubungan, mesti ada dua hal ni dekat kita. Takut dan harap. Betul Arif? Kita cakap manusia dengan manusia. Nah, bila ada wujud hubungan yang namanya cinta gitu kan. Kamu pandang Marif buat apa? Kau pun serupa apa? Aku pun serupa saja. Nah, apabila wujud hubungan yang namanya cinta, nah, dia akan wujud hubungan, kita tulis sudah kan? Yang namanya cinta, kita bilang begitu. Nah, senang faham. Nah, dia akan wujud dua sifat ini. Semestinya akan ada dua sifat ini. Pada dasarnya dua sifat ini ada di dalam rohaniah yang betul. Nah, dua sifat ini akan menonjol. Apa? Yang pertama takut. Takut nanti dia benci kita lah. Takut nanti dia lari lah. Takut nanti ada orang lain kidnap dia lah. Macam-macam kan. Nah, kerana takut itu kadang-kadang lelaki dia jadi emosi, dia mengawal saja. Nah, perempuan pun sama saja, Pak. Dia mengawal saja, cemburu saja. Tadi telefon tidak dapat, buat apa? Sembang bertelefon. Tengah bilang tengah engage. Engage dengan siapa tanya? Ada awek baru. Wah, dia punya marah kau tengok. Pum pam. Nah, dia cemburu. Nah, kenapa dia cemburu? Kerana dia takut kehilangan, betul kah? Kamu orang faham kah? Faham kau Sofia? Faham kah? Belum faham Nanti tanya mamamu. Kenapa mamamu menangis sampai bengkak matanya? Tanya dia, bah. Aku mau cerita bohong buat apa? Dunia saja itu semua. Aku pula yang kena pujuk pagi, pujuk tengah hari, pujuk petang, pujuk. Aduh. Nah, kerana dia takut kehilangan. Betul? Istilahnya takut. Faham kah? Nah, dalam dia takut itu terselit sifat kedua, harap. Dia mengharap. Kan? Nah, kalau kau Jul, dia mengharap kau mengambil dia jadi isteri. Jadi bukan bilang isteri, berarti isteri tidak berapa comel. Jadi apa ya? Permaisuri hati. Nah, itu ayat orang bercinta. Kau ni Jul. Kalau aku salah, kau tanya Bang Arif tu, dia tahu ayat-ayat. Dia masih baru lagi. Sekarang dia sedang menganyam permaidani. Kan? Faham kan sekarang ni? Faham tak? Nah, jadi kau wujud saja hubungan, maka wujud berdua hal. Satu namanya takut dan satu lagi namanya harap. Nah, itu kita bercakap sisi manusia dengan manusia, okey? Sisi manusia dengan manusia. Dan sisi kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, sifat takut dan harap itu merupakan doktrin kerohanian, betul kan? Merupakan doktrin, merupakan sifat yang kita tanam supaya diri kita menjadi bagus, menjadi betul, menjadi baik. Nah, menonjol sifat itu semakin menonjol. Nah, itu maksudnya. Jadi soalan Pak Haji tadi itu jelas kan? Okey. Kedua-dua ini isim isyarah. Faktanya adalah takut dan harap. Kedua-dua ini sifat takut dan harap.
Umpama dua kepak, bukan kapak. Mau buat apa sampai dua kapak? Umpama dua kepak atau sayap burung. Nah, ini umpama ya. Umpama artinya kiasan. Artinya misal, artinya majas. Nah, betapa pentingnya bagi burung yang terbang di angkasa itu ada dua kepaknya atau dua sayapnya. Kalau sebelah saja sayapnya tidak boleh terbang sama dia. Nah, begitu. Katanya dua-dua perlu. Nah, kalau takut dan harap itu, nah dua-dua itu menjadi keperluan kepada orang-orang kerohanian, kepada ahlillah, kepada orang-orang pilihan Allah Subhanahu wa taala. Nah, atau kepada pencari. Nah, pencari itu kita, kan? Satu saja tidak jadi. Nah, jika satu saja yang ada, kau cuma ada takut saja, harap tiada. Nah, tidak jadi. Seperti burung ada sayap sebelah saja. Nah, nanti dia pun bermadah di situ. Kau dan aku, kan, seperti burung yang terbang di angkasa. Aku menjadi sayapnya kanannya, kau menjadi sayap kirinya, begitu kan. Nah, Walid lupa sudah. Okey. Takut dan harap ini, katanya, takut dan harap. Takut ai sifat. Babitkan sifatnya, supaya kamu orang melihat dari sudut sifat. Ai sifat takut dan harap ini ada dalam tiap-tiap hal dan maqam. Nah, bilangnya ada dalam tiap-tiap hal dan maqam. Nah, di sini maqammu, Pak. Di sini halmu, di sini hal jasmaniahmu. Nah, di sini maqammu. Jadi bilang takut dan harap ini ada, dua-dua ini ada di dalam maqam, ada di dalam hal. Nah, di sini yang hitam-hitam ini dan ada di dalam maqam, yang hitam-hitam menaik ini. Nah, semua ada di sana. Dalam arti kata yang lain, nah, ketika kau berada di posisi awam, takut dan harap itu sebagai permulaan. Gitu kan? Nah, ketika kau berada di posisi tawabin, nah semakin kuat takut dan harapnya. Ketika kau berada di posisi muhafizin, bertambah kuat begitu. Dan tidak ada yang lebih kuat takut dan harapnya melainkan baginda Nabi kita SAW. Nah, dia di posisi anbiya sudah. Betul kan? Ini takut pun tiada, harap pun tiada. Masya Allah. Itulah kebanyakan orang kan. Tiada takut pada dia. Selalu dibilang, datang market saja Masya Allah. Datang pasar malam macam macam mau pergi mana-mana makan kenduri kah. Pasar malam saja. Itu jamlah dia mau menunjuk-nunjuk diri dia, sebagainya. Kan? Sebab itu Nabi tidak galak orang lelaki ini berada di pasar malam lama-lama. Di keramaian lama-lama. Pergi beli keperluan nak balik lah. Jangan tunggu-tunggu. Ini kau tunggu saja di simpang itu. Piwit. Ini bekerja orang lelaki. Dulu-dulu kala. Dulu-dulu kala, sekarang tiada sudah. Okey. Oleh yang demikian, ai oleh itu. Oleh yang demikian, ai oleh itu. Nah, perkataan lazimnya adalah oleh itu. Orang yang mempunyai ilmu, ai hubungan kerohanian. Lebih baik kita hazafkan perkataan ilmu. Nah, hubungan itu sendiri pun perlu kepada ilmu juga kan. Orang yang mempunyai, hazafkan ya, padamkan ilmu, ganti dengan hubungan. Orang yang mempunyai hubungan kerohanian atau kebatinan. Nah, istilah ini diguna pakai. Kebatinan itu merujuk kepada ruhaniyah juga. Dapat hampir dengan Allah. Dapat hampir. Nah, hampir itu, kehampiran itu dilihat dari sudut mana ini?
Sudut maqamat. Menaik dia. Semakin menaik itu dah bilang hampir. Fahamkah? Nah, ini semua belajar semua sudah. Dalam dasar. Okey. Hal dan makamnya, nah garis hal boleh tunjuk lagi, makamnya pun garis makam boleh tunjuk lagi. Hal dan makamnya ialah dia tidak inginkan sesuatu selain Allah. Nah, perhatikan, orang yang punya hubungan kerohanian dengan Allah, dia semakin hampir dengan Allah. Halnya, makamnya, ialah dia tidak inginkan sesuatu selain Allah. Dia tidak inginkan sesuatu selain Allah. Nah, posisinya di sini. Dalam konteks makam pun, dia tidak inginkan apapun melainkan Allah. Dalam konteks halnya pun, dia tidak inginkan apapun melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu kita bilang matlamat, itu kita bilang tujuan. Yang kita belajar dalam dasar, proses ada 4 itu. Ilmu, sedar diri, Allah terima diri, dan sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jelas kah? Nah, dalam perjalanan makam ini, dia mau sempurna hubungan dengan Allah. Nah, Allah menjadi tujuannya. Dalam perkembangan rohaniahnya, hal rohaniahnya, dia mau sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Berarti Allah menjadi tujuannya. Dalam perkembangan jasmaniahnya, dia mau Allah Subhanahu wa ta'ala, mau sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Berarti Allah menjadi tujuannya. Jelas kah? Nah, itu maksudnya. Jadi, dia tidak mau yang lain selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu maksud. Allah menjadi matlamat, menjadi tujuan. Ini akan mempengaruhi niat kita ya. Mempengaruhi apa ya? Mempengaruhi tasdik, mempengaruhi niat, dan mempengaruhi rasa. Nah, nanti kita belajar tasdik itu apa? Nah, kita paham sudah. Ini isi-isinya. Isi-isi kepada tasdik, isi-isi kepada niat, isi-isi kepada rasa. Jelas kah? Okey. Jadi katanya hal dan makamnya, hal, garis hal, dan makamnya, garis makam, ialah dia tidak inginkan sesuatu selain Allah. Dia tidak inginkan apapun. Lagi apa yang dia mau? Selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Berarti dia mau Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan makna, mau sempurna hubungan dengan Allah. Nah, itu. Kan? Jadi kalau kamu orang datang belajar ini, mau apa? Untuk apa kamu orang datang belajar ini? Nah, mungkin mau sampingannya adalah kami mau mengajar orang, mau dakwah orang dan sebagainya kan? Itu sampingannya. Jasmaniahnya. Nah, rohaniahnya untuk apa? Sama ada menyebut keredaan Allah, kan? Sama ada menyebut macam-macam orang sebut begini, begitu, begini. Tapi hakikatnya adalah mau sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jelaskah? Sama saja Walid mengajar kamu orang, sama saja Pak. Untuk apa? Nah, mau kamu orang jadi guru begitu, begini. Nah, itu sampingannya. Tapi hakikatnya adalah untuk sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jelaskah? Nah, begitu. Dia tidak cenderung. Nah, perkataan cenderung keluar lagi. Kita baru saja berbincang 4-5 hari lepas. Dia tidak cenderung dan merasa kepada yang lain selain Allah. Dia tidak cenderung dan merasa. Jadi gariskan perkataan cenderung. Marking perkataan cenderung dan merasa. Jadi merasa itu daripada apa? Rasa dan perasaan itu sendiri, Pak. Ini 2 istilah yang kita bincang, pernah kita berbincang sebagai dasar ilmu kita. Dia tidak cenderung, sekalipun cenderung itu kita berbincang tentang kecenderungan kan. Nah, kecenderungan kepada selain daripada Allah SWT dan sebagainya. Nah, ini terkait langsung. Dia tidak cenderung dan merasa. Merasa itu terkait rasa dan perasaan. Okey? Kepada yang lain selain Allah. Nah, dalam arti kata yang lain, rasa dan perasaannya serta kecenderungannya hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu. Nah, kalaupun terkait dengan makhluk, terkait dengan manusia dan sebagainya, kerana kecenderungannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu. Kan? Isteri taat kepada suaminya kerana kecenderungannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan kerana suaminya. Jelas kan?
Dia tidak merasa gembira. Nah, merasa lagi. Semua rasa saja. Berarti rasa dan perasaannya. Dia tidak merasa gembira kepada yang lain dari Allah. Nah, dia tidak merasa gembira. Dalam arti kata yang lain, sesuatu yang tidak berhubungan dengan Allah tidak mengembirakannya. Nah, yang mengembirakannya adalah sesuatu yang menghubungkan dia dengan Allah SWT. Nah, ketika itu dia sangat tidak gembira dengan karaoke. Dia sangat tidak gembira dengan hal-hal yang tidak menghubungkannya dengan Allah. Nah, jika sesuatu itu menghubungkannya dengan Allah, nah itu yang sangat mengembirakannya. Nah, begitu jadinya. Faham tak? Majlis ilmu dia sangat gembira. Belajar dia sangat gembira. Zikir dia sangat gembira. Salat sunat dia sangat gembira. Nah kan? Main telefon, nah dia sangat tidak gembira. Faham ke Jul? Dia tidak merasa gembira kepada yang lain dari Allah. Selain daripada Allah, selain daripada dari Allah, ai menghubungkannya dengan Allah. Itu maksudnya. Jadi, meminta supaya permohonannya diterima atau janjinya dipenuhi adalah berlawanan dengan jalannya dan tidak sesuai dengan maqam, yakni stationnya. Jadi katanya, kata musannif, kata mursyid kita, oleh kerana itu, jadi oleh kerana itu, meminta supaya permohonan diterima atau janjinya dipenuhi adalah berlawanan dengan jalannya. Jalan siapa? Nah, jalan yang kita sebutkan tadi, Pak. Ahlillah kah? Orang kerohanian kah? Orang pilihan Allah kah? Bertentangan. Sebab dia sebenarnya fokusnya adalah Allah. Yang dia mau adalah Allah. Dengan makna mau sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang dia mau. Nah, ketika permohonannya tidak diterima, janjinya tidak dipenuhi, ataupun kita katakan tadi, ketika dia memohon, janjinya, permohonannya tidak diterima, janjinya tidak dipenuhi, nah itu sesuai saja dengan dia. Dan tidak sesuai dengan makam stationnya bilang tadi. Maksudnya, apa yang mau cerita? Ini ayat reverse. Ayat patah balik. Faham tak? Jadi tadi kita belajar tentang orang-orang kerohanian ataupun orang-orang yang hubungannya bagus dengan Allah SWT. Ada kalanya Allah SWT tidak menunaikan. Tidak berikan apa yang dia minta. Kenapa? Nah, kerana Allah SWT tidak mahu dia mengharap kepada apa yang diminta. Sebaliknya mengharap kepada pemberi, iaitu Allah SWT. Nah, jadi kita sebutkan di sini, jadi oleh itu, balik kita sebut sifat orang yang tadi ya, meminta supaya permohonan diterima atau janjinya dipenuhi adalah berlawanan dengan jalannya. Berlawanan dengan jalan rasa dan perasaan. Jalannya toriknya. Kan? Jalannya toriknya. Jalan torik. Torik itulah yang kita kaitkan dengan apa yang baginda Nabi SAW ajar. Rohaniahnya dan jasmaniahnya. Begitu kan? Nah, jadi berlawanan dengan rohaniah dan jasmaniah. Dan tidak sesuai dengan makam. Tidak sesuai dengan makamnya, makam itu. Sebab makamnya itu melihat hubungan yang sempurna dengan Allah. Bukan melihat kepada apapun yang di sisinya, apapun di sampingnya dan sebagainya. Boleh paham kah? Boleh tangkap kah? Nah itu. Jadi kalau tadi kita sebut, dia mengharapkan, dia berdoa, minta Allah kasih dia rezeki, kita katakan. Nah, ketika rezeki itu belum datang, dia meletakkan, memusatkan harap pada rezeki itu. Gitu kan? Dia berpaling daripada pemberi rezeki, iaitu Allah SWT. Nah, ini sesuatu yang akan merusakkan perjalanannya. Merusakkan perkembangan rohaniahnya. Kan? Jadi sebab itu berlawanan, bilangnya tadi. Nah, kalau benar orang-orang kerohanian, orang-orang ahlillah, orang-orang yang dipilih oleh Allah SWT, maka meminta sesuatu bilang kan, meminta supaya permohonannya diterima atau janjinya ditunaikan adalah berlawanan. Nah, mereka tidak akan meminta itu. Bahkan sampai-sampai orang-orang ahlillah ini, dia cuma minta untuk sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan yang lain bilangnya Allah Maha mengetahui keperluanku.
Jelas kah? Nah. Dan sesungguhnya Allah Maha mengetahui keperluan kita kan? Tidak perlu kita minta, Allah Maha tahu. Nah, itu pandangan orang-orang kerohanian ataupun ahlillah. Nah, kita sebaliknya, minta saja. Kita terlupa minta urusan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Nah, berapa kali kita minta, ya Allah, campakkanlah dalam rasa dan perasaanku cinta kepadamu. Pernahkah? Faham tak? Nah, ya Allah, letakkanlah di dalam rasa dan perasaanku itu rindu kepadamu. Jarang bah. Yang ada, ya Allah, kasihkanlah ku rezeki, limpahkanlah rezeki, murahkanlah rezeki, isteri yang cantik begini, itu banyak. Kan? Selain daripada kita baca doa yang harap, kita sendiri pun tidak tahu apa kita doa. Betulkah? Nah, hanya kerana dia doa, jadi kita baca. Padahal kita sendiri pun tidak tahu. Betul kan? Nah, kalau kita tahu, mungkin kita skip. Bah, ini doa apa ini? Yang baca mana? Yang ini. Nah, kita baca doa yang sesuai dengan kita saja. Faham tak? Okey, kita berhenti di situ. Kemudian kata musannif, ada dua sebab. Wallahu a'lamu bisawab au kama qala. Oh, lapar nasi betul ni. Ya, silakan. Ada. Takut dengan harap ni sentiasa. Dia sentiasa sejajar dengan perkembangan kita. Sejajar dengan perkembangan. Iya. Takut dengan harap tu dia tetap wujud sebab takut kita tersalah dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi lebih halus hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, lebih haluslah rasa dan perasaannya. Gitu kan? Jadi dia takut salah, takut Allah tak pandang dia. Jadi mungkinlah kita kata kalau kita kaitkan dengan khawasul khawas, misalnya apa yang berlaku kepada Rabi'ah Adawiyah. Kan? Yang dia berdoa naik di atas sutuh, berdoa dia minta Allah bagi dia sakit. Sampai-sampai doa dia tu dia pun tak perasan, kata doa dia tu kuat sampai orang dengar, orang pakat berkumpul di depan sutuh rumah dia. Sampai-sampai lalulah Imam Hasan Basri, ni semua tabi'in belaka. Lalu Imam Hasan Basri dia pun dengar sama benda itu. Esok siangnya dia berjumpa dengan Rabi'ah Adawiyah. Kata Imam Hasan Basri, aku dengar kata orang-orang beramai mengatakan kau sudah gila. Jadi kata Rabi'ah, ya memang aku sudah gila. Tapi aku gila dengan Tuhanku. Kan? Jadi tanya dia Imam Hasan Basri, kenapa kau berdoa begitu? Dia kata, aku takut Allah Subhanahu wa taala tidak memandangku, tidak memerhatikanku, tidak memberi perhatian kepadaku. Nah, jadi aku mohon sakit. Benar, bila aku sakit, aku selalu menyebut nama Allah. Aku sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala. Sentiasa menghubungkan diri dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini kita panggil orang khawasul khawas. Jadi berserta dengan kedudukan dia itu, takut dan harap tu ada. Contoh macam Rabi'ah Adawiyah tadi, dia takut Allah tak pandang dia. Jadi sebab tu dia minta sakit. Untuk apa? Supaya bila dia sakit tu dia sebut Allah, dia teringat Allah dan sebagainya. Berarti dia memandang kekurangan kelemahan dia. Dia pada sisi dia, pada sisi kita, Masya Allah, hebat tak ada manusia dah lah. Pada sisi kita kan. Begitu. Jadi takut dan harap tu mengiringi sehingga kita sampai kepada satu posisi sempurna hubungan dengan Allah SWT. Bahkan kata para ulama, dah sempurna hubungan dengan Allah SWT pun takut dan harap itu tetap ada. Kerana itu adalah bagian daripada sifat kerohanian orang yang sempurna ubudiahnya. Clear? Lain ada soalan kah? Tiada. Ya, silakan. Okey, jadi persoalan dia makam dah jelas dah. Macam mana pula takut dan harap ada di dalam hal. Okey. Kita nak abang lagu ni. Kita ambil bahasa mudahnya, pengaruh.
Pengaruh. Pengaruh takut dan harap itulah menyebabkan kita bertaubat. Pengaruh takut dan harap itulah menyebabkan kita bersyukur. Pengaruh takut dan harap itulah menyebabkan kita bersabar, zuhud dan sebagainya. Sebab itu Imam Ghazali dalam Mukasyafatul Qulub, kita belum baca lagi ya kitab itu. Nah, kamu orang mahir semua, nanti kita baca satu malam 15 muka surat. Satu malam 15 muka surat. Jadi sebab itu Walid mau kamu orang mahir. Nah, lihat saja Mukasyafatul Qulub, kamu orang ada semuanya. Nah, dia memulakan kitabnya dengan khauf war raja. Mesti ada sebabnya, Pak. Faham tak? Nah, kita belajar secara dasar, taubat dulu. Kemudian baru datang rentetan yang lain. Nah, Imam Ghazali memulakan kitabnya dengan khauf war raja. Selepas khauf war raja, baru taubat. Nah, mau kasih tahu kita, pengaruh khauf dan raja itulah nantinya akan menyebabkan kita taubat. Akan menyebabkan kita syukur. Akan menyebabkan kita sabar. Akan menyebabkan kita dan sebagainya. Faham tak? Clear tu? Begitulah. Bila di sini dipengaruhi, bila pengaruh itu ada di sini, maka pengaruh itu akan bawa ke sini. Jelas? Kalau pengaruh di sini adalah apa? Khauf dan raja itu mempengaruhi taubat. Nah, jadi taubat. Di sini dia akan jadi perayu. Betul kan? Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Itu perayu. Begitu. Jelas? Lain ada pertanyaan kah? Habis? Ya, silakan anakku. Adik manis. Okey. Bukan Walid cakap, Allah yang cakap, dia maha mengetahui. Okey. Macam mana di sini dia tidak tunaikan, padahal dia suruh kita minta. Nah, meminta itu adalah lambang ubudiyahmu. Lambang kehambaanmu. Faham tak? Adapun menunaikan itu adalah hak Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Nah, ketika itu Allah berhak, dia mau kasih ke tidak mau kasih, itu hak dia. Nah, dia tidak mau kasih, tidak tunaikan permintaanmu supaya kau nantinya tidak rosak dengan apa yang kau minta. Allah Maha tahu itu, kau tidak tahu. Betul? Nah, kau minta, ya Allah berikanlah aku rezeki kerana aku mau beli sebiji kereta misalnya. Nah, kereta itu besar sangat, aku mau beli sebiji telefon, iPhone. Apa aku pun tidak tahu, kan? Misalnya, contohnya, jadi kau minta-minta saja, ya Allah, ya Allah, ya Allah, aku teringin, ya Allah. Nah, Allah Subhanahu wa taala Maha tahu. Jika dia kasih kau rezeki untuk dapat telefon itu, mungkin telefon itu akan merosakkan kau. Sedangkan Allah kasih kepadamu, sayang kepadamu. Faham tak? Nah, dia tidak menunaikan permintaan. Nah, itu maksudnya. Jelaskah? Nah, bukan bermaksud Allah tidak suka kita meminta. Nah, meminta itu sifat ubudiyah. Walid bilang sudah tadi. Kan? Cantum mengharap meminta itu bilang doa. Itu Walid belum sebut, Pak. Yang dimaksudkan doa itu apa? Belum tanya lagi tu. Nah, aku sebut sudah. Rugi wasahamku. Kan? Siap. Selesai kah sila? Okey, good. Kata apa? Okey. Okey. Tak. Dia tidak menafikan khauf raja. Hakikatnya cinta itu sendiri pun akan mencetuskan dua benda yang kita sebutkan tadi, khauf dan raja tu. Faham tak? Jadi sebaik-baik adalah cinta kepada Allah. That's very good lah, pasal benda tu tak nafi langsung. Tak ada siapa menafi. Bahkan Al-Quran pun cerita lagu itu. Qul in kuntum tuhibbunallah, tuhibbun. Perkataan tuhibbun daripada hub, berarti cinta. Kan? Jadi perkataan Sayyidina Abu Bakar ni betul.
Memang betul lah. Sebaik-baik ibadah itu adalah kerana cinta kepada Allah SWT. Tapi apakah cinta itu nantinya menafikan khauf dan raja? Tidaklah. Kerana cinta itu pada dasarnya bukan sifat. Cinta itu pada dasarnya fitrah. Kan? Hak ni sifat tadi ni. Khauf, raja ni hak ni sifat. Begitu. Nah, bila ada fitrah itu, dengan sendirinya kita ada khauf dan raja. Jelas tak kita sebut? Itu. Jadi Sayyidina Abu Bakar bukan menafikan khauf raja itu, tapi dia bercakap tentang dasar yang sepatutnya. Begitu. Clear lah? Okey. Ada lagi? Tiada sudah? Anjung, silakan. Kenapa kau cangak-cangak sana? Kau nampak pelik-pelik apa-apakah? Okey. Contoh? Qanun daruri. Nah, kau kenapa sampai ke situ kau mau bincang? Kau belajar di mana tentang itu? Walid belum bercakap lagi tentang itu. Walid tahu apa? Dalam apa? Dalam Fathur Rahman. Qanun daruri. Nah, nanti Walid jelaskan di sana apa? Berdasarkan kepada teks itu. Supaya kamu orang tidak keliru. Pertanyaan itu bagus. Pertanyaan Anjung itu bagus. Berarti Anjung baca sampai ke sana. Tapi nanti. Memang ada tentang itu. Itu istilah semata-mata. Okay? Walid sebutkan begitu. Nanti kamu orang lihat kitab. Kita baca kitab-kitab besar. Nah, datang dengan istilah itu. Kamu orang selesai. Nah, itu tujuannya. Nah, nanti Walid jelaskan. Okey? Nah, jangan sekarang. Faham tak? Nah, kalau sekarang Walid jelaskan, nah, mungkin kamu orang pun pening juga nanti. Ada kesesuaian. Lain? Habis sudah? Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min 'ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allahu minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. أقم الصلاة.